Mul on üks sõber, tegelikult mitu, aga üks, kes on natuke teissugune. Ma ei hakka backstoryt rääkima sellepärast, et väga paljud saaks aru, kellest ma räägin ja ma ei taha, et see nii läheks. Kui mingi väljakutsed elus on, siis miski tema ajus on niimoodi ühenduses, et ta vaatab seda nagu head asja. Ja minu arust see on väga haruldane asi, sest nagu enamuski üritavad elada mugavuses minu arust. Me tegime ühe väljakutse ühe sõbraga koos, kus me siis tegime kätekõverjus üks kuu. Ja siis me otsisime katsejänesed sinna ja siis see üks sõber oli seal. Ja seal tuligi tema nagu mõtteviis mulle nagu esile. Ja siis ma olin nagu what the fuck. See oli võimas. Nagu ma räägin sellest, see ei tundu nii võimas, aga see oli tol hetkel võimas. Ühesõnaga, ma tahangi sulle see videos rääkida mõtteviisist. Alustame sellest, et mis asja on see mõtteviis. Mõtteviis on uskumused, hoiakud, suhtumine, mentaliteet, eelarvamused, arusaamad. Ja kõik siuke, ütleme, nähtamatu vaimne jura. Mitte jura, saad aru. Tavar. Ja Seneca on öelnud seda, et me piinleme enda ettekujutuses rohkem kui reaalsuses. Ja see toobki meid sellene, et vaata, kui on sama olukord, ütleme, midagi läheb peres elus. Okei, ma toon kohe näitega siis. Et sa saad korvi mingi tüdruku käest, okei. Siis on, ütleme, kaks tüüpi, kelle on täpselt sama olukord, aga neil on erinev mõtteviis. Siis see tulemus võib olla totaalselt erinev või see kogemus võib olla totaalselt erinev, sellepärast, et nende see süsteem jooksutab ise ennast nagu teisel lainel. Võtame esimese tüübi, kes on siukse fikseeritud mõtteviisiga, siukse nagu veid pussi, vaata. Tema läheb selle tüdruku juurde, saab korvi ja ta õpib sellest, et okei, ta ongi taun. Et nagu tal ongi perses nüüd elus. Ja ta neelab selle black pilli ja kõik läheb perseks ju. Võib neelata, see on suur võimalus. Aga see on see teine tüüp, kelle on mõnus kasvu mõtteviis, selline positiivne elusuhtumine. No see tuleb hästi palju kasvatuses ka ilmselt, aga nagu see selleks praegu, unustame selle juttu ära. Siis see tüüp läheb, saab korvi ja siis ta on nagu okei, aga nagu tegelikult mul läks hästi, tegelikult ma olen uhke, vaata, mis iganes. Aga see kogemus ja see tulemus ja see uskumus, mis sellest kogemusest tuleb, see on hoopis erinev. Ja sa ei pea olema raketiteadlane, ei ka Elon Musk, eks ju, et näha, kumb inimene hakkab liikuma paremuse suunas. See muidugi on jällegi suhteline, see kõik oleneb, eks ju. Et see tüüp, kes saab vastu näppehaigelt, ta võib nüüd hakata nagu hoopis hullemalt üks või töötama, läheb jooksi ja türa teeb siukest tööd või mis iganes hakkab mingi haige businessi tegema. See on ka võimalik, aga no, oleme realistlikud, eks ju. Ja vaata, mõtteviis ongi siuke asi, mis mõjutab seda, kuidas sa näed maailma ja mida sa teed ja mida sa proovid ja millest isegi hoidud. Et see mõtteviis tundub nagu üli lamp asi, ma saan aru, aga tegelikult see vaimne mäng on vähemalt sama suure kaaluga kui see, mida sa päris maailmas teed. Ma räägin sulle nüüd veits fikseeritud mõtteviisist. Ja oota, salvestab küll seda. Ja salvestab küll. Fikseeritud mõtteviis on selline kinnine, võimatu muutuda. Tunne nagu oleks võimata muutuda, et hoidub vigadest, eks ju. Sellest inimestel on raske üldiselt ka enda nõrkustega tööd teha, kuna nad väga ei usu muutusesse või nad usuvad, et muutus on võimalik, aga et neil ei ole ressursse selle jaoks. Muidugi kõik ei ole sellised, eks ju, aga ma, nagu kelle siuke mõtteviis on, aga ma lihtsalt praegu toon näiteid sulle, et sa aru saaksid. Võtame ühe näitega. Sa oled sotsiaalsel üritusel ja sul on kuidagi raske sidet inimestega luua. Nii. Fikseeritud mõtteviisi, kui sa näed seda sündmust kui tõestust, et sa ei olegi hea suhtleja, mis võib olla tõsi, aga ma arvan, et nüüd on see koht, kus see mõtteviis, mis sul on, dikteerib seda, mis edasi hakkab saama. Kui sul on praegu fikseeritud mõtteviisi, siuke olukord juhtub su elus, siis sa näed, et sa ei suuda suhelda, sul on raske sidet luu, keegi taha suga rääkida või sa oled imelik, mida iganes. Sa võid omandada seal selle, et okei, ma olengi introvert. Ma ei olegi hea suhtleja. Ma ei tea, mu ADHD lase mul teistega suhelda ja ma ei suuda keskenduda inimese jutu peale. Ma olen sotsiaalne ärevus ja ma ei tea, mida iganes. Ja siis sellest omakorda hakkab tulenema ka uus nii-öelda reaalsus sulle. Kui sa oled juba omandanud siukse nagu aru saama, et sul on sotsiaalne ärevus, siis võibolla nüüd sa hakkad hoiduma üldse sotsiaalsetest olukordadest, mis toob sul omakorda pasarahe kaela. Nüüd võtame kasvumõtteviisi. Kasvumõtteviis on siuke, kus sa saad kõigest üle. Sa saad juurde õppida, sa saad kasvada. Mida rohkem sa proovid, mida rohkem sa teed midagi, seda paremaks sa saad. Sa usud arengusse. Läbikukkumine on kõik kasvu ja õppimise osas, nii täiesti okei, eks ju. Ja võtame sama näite, sa oled seal sotsiaalsel üritusel
kus sa ei suuda väga nagu sidet luua inimesega ja võib-olla kasvumõtteviisiga inimene näeb seda niimoodi, et okei, võib-olla täna pole minu päev, võib-olla need pole minu inimesed, võib-olla teine kord läheb paremini, okei, ma saaksin midagi õppida, okei, ma olen uhkend üle, et ma läksin selle inimesega rääkima ja me tegime väikse small talki, mis sest, et see läks sitasti, aga no ma vähemalt midagi õppisin sellest. Vaava, kõik siuke palju positiivsem ja tervislikum nagu ellu suhtumine vaata mingi teatud olukorraga. Ja ma arvan ka seda, et see kasvumõtteviisiga tüüp läheb koju ja teeb palju rohkem arengut kui see teine tüüp, kes on mingi, aah, mul on see probleem ja siis ma pean hakkama rohte võtma nüüd. Kui ma arvan ka seda, et fikseeritud mõtteviis tegelikult lööb vahetevahel välja meil kõigil see olema olukorrast ja kui mugavalt me arvan, et me ennast tunneme, kui kaugel see meie mugavustsoonist on ja kas see asi on nagu täiesti võõras meie jaoks, kindlasti see kõik oleneb hästi paljudest asjadest. Kuid siin kohal tuleb panna tähele ka seda, et sul ei tekiks seda liigset positiivsust, aka toksiline positiivsus, mis see toksiline, see sõna on nii fucking ära tambitud lihtsalt mingi toksiline maskuliinsus! Ühesõnaga, ma jään selle juurde see liigne positiivsus praegu. Ma arvan, et see on siuke nähtus, kus inimene elab illusioonis, kus nagu negatiivsust ei eksisteeri või nagu tema elus vähemalt ei eksisteeri. Kusagil podcastis kuulsin ka, et sellised inimesed surevad kõige parem ära. Ma ei tea, mis statistika see oli, aga mul ei meeldi siuke asi. Toon kohe näite ka, kus seda võib esineda. Sa oled kusagil ja siis sa näed laua peal kooki ja sa mõtled, okei, see kooki tükki ei tee mul midagi halba. Jah, see ei tee sul midagi halba, aga kui sa oled inimene, kes on raskelt üle kaalus või kes teab, et noh, ta on mingi haiget sõltuvus mingi maguse järgi, siis tegelikult ju teeb. Saad aru, nagu võibolla see on nagu nõrk näide, aga mis mu point seal on see, kui sa tüle kaalus, siis see kogu tükk teeb sulle ju halba. Siis sa elad illusioonis. See ei ole ju... No need illusioonis elavad inimesed tegelikult on siit kanti näiteks. Ma ei tea, võibolla see on lihtsalt minul vigane arusaam, vigane operatsioonisüsteem. Aga et kui sa oled nagu reitsilt üle kaalus, seda näeb hästi palju nagu naistes, tüdrukutes. Ja ma ei solva kedagi, ma lihtsalt annan oma arvamuseks ju. Et kui sa oled nagu raskelt üle kaalus ja sa oled üli enesekindel, üli, siis minu maailmas on see ka veits siuke illusiooni mäng. Ma ei tea, mida sa nagu teind oled. Või okei, no see on jällegi suhteline, vahet ei ole. Aga mida sa teine oled, et sa seda enesekindlust nagu väärid ja see on väga, mis iganes sistlik foobia siias läheb. See on see paksu foobia vist, jah, veits, aga mul ei ole midagi paksu vastu. Minu ülekaalus inimeste vastu. Aga see on lihtsalt minu arust huvitav koht. Huvitav küngas, mille peal istuda. Ma mõtlen nagu, kus ma istun. Et ma ei saa nagu aru sellest. Mul on tegelikult nagu pohui. Tehke, mis tahate. Aga ma ei saa lihtsalt aru sellest. Kuidas sa oled nii enesekindel, kui sa oled full? Siuke. Mõtteviis on samuti siuke asi, mis võib muuta su reaalsust. Nagu totaalselt muuta. Ja see ei pruugi olla mingi suur avastus su jaoks, aga ma räägin sulle ühe loo kiiresti. Ma käin joogas, eks ju. Mu turuksõbel on jooga õpetaja või instruktor või mis iganes. Ei ole kuuru õpetaja. Ma vastasingi üks päev joogas. Ei ota, ma räägin teismoodi seda. Ühesõnaga on päevi, kus ma olen ülimalt nagu hea joogas, kus ma olen kohal, kus by the way jooga on sitaks raske. Nagu jooga on kohati raskem kui jõusaal. Ja ma higistan vahepeal joogas vähemalt sama palju, kui ma jõusaalis higistan. Ja ma olen full higi koll jõusaalis. Ja kui sa oled mind end jõusaalis, siis sa nagu tead, et ma olen nagu pesust tulnud, kui ma teen mingi trenni vahest. Aga mõni joogapäev on siuke, kus on ülimalt raske. Ja see kõik on okei. Aga ma mäletan ühte päeva just hiljuti. Mul oli see päev suht sit olla ja suht sit päev. Ja ma juba peas ka nagu veits häälestasin iseennast niimoodi, et okei, et siit tuleb pask joogatund. Kui mul on tavaliselt pask päev, mul tuleb ka pask joogatund. Vähemalt minu kogemuste põhjal. Ja ma läksin kohale ja siis miski sundis mind mu mõtteviisi muutma. Ma ei tea, mis see oli. Ma otsustasin mingi hetk, et okei, ma võtan endale vägisi tervisliku mõtteviisi või siukse toetava mõtteviisi, et okei, me tegime ühte harjutus, kus sa oled kõhu peal vist vä. Siis sa paned käed niimoodi, siis sa tõused nagu üles ja sa pead seda hoidma, eks ju, mingi, ma ei tea, minut, kaks, mis iganes. Ja võibolla ma eksin mingi siuke harjutus oli. Ja siis ma terve aeg peas olin nagu okei, et aa, et see oli üldse raske, jah. See oli üldse raske tegelikult, jah. Et nagu, ma saan seda kõima hästi hakkama, jah. Et nagu, oh, kui mõnus, eks ju. Umbes siuke positiivsem jutt. Võrsus siis see, mis on vahepeal olnud, et tra, vitt,
Nah. Ja siis see joogatund oli palju mõnusam mu jaoks, nagu räigelt, retsilt palju mõnusam, eks ju. Kui nagu ma saan aru, et see oleneb päevast ja mu energiast ja unest ja kõikidest asjadest, eks ju. Aga minu arust on lihtsalt huvitav eluline näide mindsetist. Ning vaata, meie mõtted tekitava meis mingi tunde ja see tunne hakkab mõjutama meie käitumist ja meie käitumine mõjutab meie reaalsus, seda, mida me päris elus teeme ja nii edasi. Nii et sellepärast ma räägingi seda, et mõttevis peab muuta su reaalsust, et kui sa räägid enda peas kogu endale mingi negatiivst, altirivat siukest juttu, üleüldse üks kõik, mis siuke, ma pean kahjuks ütlema jälle selle sõna, toksiline, siuke kuridi uss on sul peas, siis ta hakkab sind alla tirima varem või hiljem. Ja see võib juhtuda nii salakavalt, et sa ei saa isegi aru sellest. Ma toon sulle nüüd ühe näite veel. 2012 aastal tehti uuring Kelly McConigal ja nad avastasid seal, et uuringus osalejad, kellel oli kõrge stressitase, siis oli suurem risk surra, kui nad uskusid, et see stress on neile halb. Ma ei tea, mis need protsendid see täpselt oli, see pole lähtis praegu. Aga see jällegi näitab su mõtteviisi nagu võimu. See, mis ma just rääkisin, see on placebo-efekt, eks ju, sa oled raadus kuulnud. Ja on olemas ka nocebo-efekt või mingi siuke asi. Ja ma ei pea hakkama selle placebo-efektist nagu rääkima, ma osun. Ning nüüd me jõuame selle juurde, et kuidas siis muuta üldse oma mõtteviisi. Esimene asi, mis sa pead mõistma, on see, et on siuke asi olemas nagu neuroplastilisus. Ehk siis meie aju on suuteline nagu looma uusi ajuühendusi terve meie elu, eks ju. Me saame muuta seda, mis siin peas toimub. Nii et see teadmine annab sulle teadmise, et mitte keegi ei ole kivisse rajutud. Iga üks saab midagi muuta, mida ta soovib. Ja esimene asi, mida sa pead tegema, on võtma longsu vett. Eks esimene printsiip on see, et fake it until you make it. Esiteks, otsusta teadlikult ära, et sa tahad endale uut mõtteviisi. Tee teadlikult see otsus. Teiseks, hoia meeles seda uut mõtteviisi, mida sa endale tahtsid, eks ju. Kolmandaks, pane tähele seda vana mõtteviisi ja too uus automaatse tasemele, kui see vana hakkab nagu üle võtma sind. Selle jaoks ongi nagu teadlik olek natuke hea, mida saab mediteerimisega õppida, eks ju. Ja ma olen sest nii palju rääkinud blablast jääda siia. See on tähtis koht tegelikult, et sa paned tähele üldse, et sul ajus nagu lõi välja see vana hääl, see vana muster, see vana uskumus, see vana eelarvamus mingi asja suhtes. Ja see ongi siuke tegelikult vaimne harjumus. See on siuke muster, mis on su sisse nagu läbi aegade tulnud, võibolla lapsepõlvest, võibolla sa oled õppinud selle mingi laps, kuredi mitte lapse, pubeke jääs, eks ju. Seepärast ongi tähtis, siis mis sa teed seda korduvalt, sa paned seda tähele, sa tood automaatselt uue asemele, sa hoiad seda meeles, eks ju, sa teed kogu aeg nagu sõõdad oma alateadvusele ette seda uut mustrit, mida sa tahad. Ja siis neljandaks on hea asi, mida teha, küsitleda vanu uskumusi või neid vanu seisukohti, mis sul on. Võibolla sa arvad, et jõuks on homodele. Okei, miks sa seda arvad? Okei. Ma nägin kusagil mingit kuradi ülemääritud õli tüüpi, kes nägi suht kei välja, okei, fair enough. Võibolla mu isa ütles lapsena mulle või ma kuulsin pealt lapsena, et ta ütles, et see Arnold Schwarzenegger on siuke pede. Võibolla su isa on ise ebakindel ja ta nägi Arnoldit mingit naistega ja siis ta on mingi, see vend on siuke homo ja vaata, mis ta teeb nühi prauda, ta peab ka tööd tegema kuradi pede, eks ju. Ja siis ta ütles seda ja sa kuulsid seda pealt ja siis sealt tuli see uskumus. Nagu küsitlen vanu uskumusi, et võibolla jõuks ei ole homodele. Võibolla jõuks siis ei saa, eks ju, ei kuku see maha ja siis ei juhtu, eks ju, midagi. Mine tea. Ja võibolla, et sul on seda vana uskumust vaja panna proovile, millest ma hakkan kohe rääkima. Eks siis teine asi on see, et sa pead saama uusi kogemusi ja õppima. No, sa ei pea neid tegema, aga need tulevad hullult kasuks. Uued kogemused ja õppimine toovad kaasa uue perspektiivi või vähemalt võimaluse sinuni tuua uus perspektiiv ja uued arusaamad. Samuti sa võid lugeda raamatuid, kas siis mingi elulugusi või üleüldse mingi enesabi raamatuid, eks ju. Kus sa siis oled nii-öelda vastamisi teiste inimeste mõtetega ja uskumustega. Siis üleüldse mingisugune õppimine, mis annab sulle uut kontenti aju, eks ju. Siis mugavustsoonist välja minek, uute asjade proovimine ja siis kindlasti ka suhtlemine endas paremate inimestega, kes on sinust üleval pool, mis sunnib sind saama ka paremaks, sest et sa oled keskmine inimene viiest, kellega sa kõige rohkem aega veedad, eks ju. Kolmas asi on uus identiteet läbi pisikeste sammude ja rutiinide. Siin tuleb mängu kõik rutiinid, hommikrutiini, värgid, särgid,
ja mul on isiklik soovitus selle kohta. Teen rutiine hommikuti ja see ei ole mingi suur avastus, aga võibolla sa oled keegi, kes peab seda kuulma. Sa teed hommikul ära, see on kõige parem aeg ilmselgelt ja sa saad kohe tugeva mõtteviisi terveks päevaks. Sa oled täiesti teist sorti mees, kui sa teed hommikul mingi hea rutiin ära, eks ju. Ma just muutsin oma hommikrutiini jälle ära ja nüüd ma teen külma duši, essa asja hommikul, no, joon vett, pesan hambad ära, eks ju kindlasti ja käin vetsus muidugi, aga siis meditatsioon, siis sügav töö, siis film, siis väike söök, siis trenn. Aa, ei oota üks asi ütlemata. Ma hakkasin tegema nüüd kätekaid ka sellised. Mul on need kepid, need pulgad, vaata, mis on maast veits kõrgemal, paraletsid. Mis ma teen seal üksked sügavaid mõnusaid. Oh, kui jah, reisk. Oh, kui jah. Ja siis need on kohe pärast külma duši. Ma ei tee need asju niisama, vaid külm duš kohe hommikul on see, et ma teen kohe mingi asja ära, mida ma... Ma ei vihka seda, aga see on nii ebameeldiv. Ehk siis ma olen kohe endale nii-öelda tõestanud, et ma ei ole mingi fucking mongol. Ja ma talun seda ebamugavust, ehk siis kõik asja, mis päeva jooksul juhtuvad, ei ole nii hullud mu jaoks. Siis see trenn, eks samamoodi see kätekad, see on lihtsalt nagu mõnus pampa pere käima. Veits võibolla teeb lihasteks, kui ma lähen failine välja. Üks see asja, mis sa võid veel teha, on lugeda 10-15 lehte mingit inspireerivat raamatut, mis sind huvitab. Näiteks businessi kohta, mõtteviiside kohta, vaimse tervise kohta, mis iganes sind huvitab. Ja siis sa võid teha mingi vaimise praktikaid, meditatsioon, tänulikus meditatsioon, sa võid visualiseerida, mida visualiseerida. Näiteks, et see päev läheb edukalt ja ma olen kuulnud ka, et need stoicismi tüübid visualiseerivad kõiki asju, mis saab päevas valesti minna. Eks siis nad nagu vaimselt valmistavad ise ennast ette, et kui mingi päev läheb halvasti, mingi asi läheb halvasti päeva jooksul, siis nad juba on selle läbi elanud enda peas. Eks siis see ei ole nii hull, eks ju. Ma ei tea, kui kasulik seda teha on. Ma ei ole selle kohta midagi uurinud, ma olen niisugust kuulnud selle kohta. See kõlab ühes küljest loogilist, aga teises küljest sa ju kohe sätestad ise ennast negatiivse lainere veits tegelikult. Ma ei tea. Tänulikus meditatsioon on muidugi lihtne. Lihtsalt sa võid istuda mingi 3 minutit ja lihtsalt mõtled, kui palju häid asju tegelikult su elus on. Võibolla sul on tüdruk, võibolla sul on käed, võibolla sul on kodu, mis on tegelikult kõik hea. Visualiseeri seda, kuidas sa neist ilma peaksid jääma. Ja sa hakkad aru saama, kui võimas see tegelikult on. Kuule aga aitab jäpkimisest, eks ole? Päris pikk video ka. Ja põhimõtteliselt, ma ei tea, ma loodan, et see video aitas sind kuidagi. Kommenteeri midagi, kui soovid. Ja hiti kindlasti like, hiti sub. Tavimes, võtuli. Tšau.